Oke guys, hari ini aku akan upload video game tentang Minecraft. Aku akan menyelesaikan Minecraft selama kayaknya 2 hari atau enggak 3 hari, karena aku masih pemula. Ini dalam lubang kayu. Video ini akan dibuat beberapa part. Tentunya tidak akan terlalu bermanfaat. Ada village, mantap. Semoga ada blacksmith. Itu nantinya aku nggak bisa nyebutnya guys. Masih banyak. Diamond, oh my god. Iron. 2 diamond, mantap. Hoki banget guys.
Mungkin aku akan tinggal beberapa malam di village ini karena kita punya tempat tinggal, guys. Ya kayaknya ya. Village ini village yang sangat aneh. Oke. Ada iron golem, boleh lah. Pak, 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 mau sinilah. Village cuma ini doang. Kol ya. Kali ini nggak fokus ke sana dulu deh. Kita fokus mencari barang-barang dulu, guys. Oke, kita akan pergi mining dulu. Kita akan fokus mencari makanan terlebih dahulu, guys. Hai Fox. Fox, cara panggilnya kayak apa ya? Aku lupa ya. Kayak apa gitu dah. Kalau nggak salah daging sih. Coba kali ya kita temuin Fox. Mana dia? Yang mana, cok? Hilang. Lah. Kita lanjut lagi mencari kayu. Udah mau malam. Buat kalian yang nanya kenapa aku takut malam, karena aku masih pemain pemula, guys. Jadi aku sangat takut malam. Aman. Oh iya, lebih baik kita letakkan barang dulu lah. Oke, mungkin kita akan mining sekarang. Bentar. Akan buat shield buat jaga-jaga, cepat tahu ketemu creeper. Oke, sudah.
Cara makainya ini kayak apa ya? Aku lupa. Oh, ya. Kita langsung aja. Jangan di sini deh, cari tempat lain. Di sini kayak bagus nih. Kenapa kayunya nggak kita jadiin untuk koala aja ya? Baru kita jadiin torch. Aduh, jadi semua lagi kayunya. Oke, kita lanjut aja lagi. Nggak usah pakai torch, kita pakai satu torch ini aja. Tahu ketemu koal. Sorry, itu suara ayam pengen dibakar memang. Jadi ini ayam bakar, kayaknya enak. Mana nih, aku butuh koal. Dari tadi nggak ketemu koal. Pinjam torch lah. Nggak dapat gamepad lah, susah, ribet. Ini kan kayak gini. Koal, where are you? Suara zombie. Oh my god. Oh my god. Suara zombie. Where is that? Suren.
suren, suren, suren.